Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 11 tarík Októbor 2018, bicibbar. Aijjar hóboror headline. Militaryre Bormar siyasittún niyalai félaibólla Arkanor mamela loi pressure di nofaribó buli NLD torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé U Myo Yengor boyan. Arkanor hálotore zanibólla Amerikar embassadoror uggúa thim Butidongor maré sófor. Arkanor maré duwá koumor dormiyanor maré boóiyoré mocora goríbolla hoiyé dé híanoré inkar goijjé Mongdut asé dé Mog ókkolé. Hóboror details. Arkanor maré Bormar zalem military ókkolé Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé híinor mozbut sóbut ókkol dola goríbolla uggúa UN Human Rights Councilor torfóttun sóbut fottor ókkol dola gorí ham gorí zaibolla uggúa commission goto 27 tarík September 2018 din bút goríyoré banaiyé. Ar UN Fact Finding Missionor torfóttun zibá uggúa Rohingyar mamelar babote sáik goríyoré report niyalaiyé dé híbar maré tará kessú mocora diyé dé héçe ziín néki Bormar military ókkol asé hítararé Bormar parliamentottún siyasi duniyattún sáf goríyoré niyalai féla foribó buli hoiyóre hoiyé dé híanor maré héndilla Arkanor mamelar babote ziín néki Bormar military ókkol siyasi sit ókkol 25cán foijjonto asé dé héttun niyalai félaibólla hoódde híanoré honó ottór maré Arkanor mamela loiyoré pressure di nofaribó buli hoiyóre NLD partyr torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé U Myo Yeng hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé héndilla Arkanor mamelar babote military ókkolóre pressure dilé military ókkolólla bezzoti ódde híanolla hítara aró guccá goríyoré Arkanor maré hálot bigirai félaibó. Ar ziín néki Rohingya ókkol Bangladecór maré zaiyóre sára loiyé hítararé wafes héfazotor sáte aníbolla entezam gorá foribó dé héçe yó military ókkolóttun security diya foribó dé. Ar ossó zodi Arkanor mamelalla buliyoré duniya thíyar torfóttun Bormar military uore pressure dedde óite gilé héndilla hítara aró kanunor baáre zulúm ókkol gorít fare buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla goto macór maré zibá néki Amnesty International hoó híbar torfóttun zibá néki Bormar senior general Min Aung Hlaing asé hítar fotúre garí ókkolor maré poster ókkol lagaiyóre itaré dóra forer, ite 10 lákor uore Rohingya ókkol bolazuri Bangladecór maré fargara diyé, 10,000or uore Rohingya ókkol mari félaiyé, héndilla manúic maijjé dé kátil itaré dóra forer. Itaré zeddúr lofá héddúr dóro, honó ottór maré eri nodiyó, híte alga ói nofaré fán héndilla dóro buli hoiyóre poster ókkol lagaiyé dé hían baade Bormar senior general Min Aung Hlainge hoódde hondilla hoilé ziín néki Bormar bútoror mamela ókkol asé híinor maré bidecóttun honókkada decé honóggua organizatione honókkada paware Bormar hókumotor bútore Bormar pawaror bútore góliyóre théng golai di nofaribó buli hoiyóre Min Aung Hlainge juab diyé dé héndilla yó asé. Ar ziín néki Borma hoódde hían democracyr uzu bodolor buli hoór, héndilla democracyr bodolor dóite gilé ziín néki uniform ola manúic ókkol asé hítara siyasi maré aiyóre siyasi gorí nofaré héndilla Bormar parliamentor maré 25% foijjonto military torfóttun sit ókkol asé dé híinoré joldittú joldi niyalai félonnan zoruri buli hoiyé. Ar military torfóttun ziín néki decór bútore dec solade powerful sit ókkol asé híinoré dóri táikke dé híanolla NLD hókumotor torfóttun honókkada gorí nofarer buli hoiyé. Ar NLD partyr uggúa Daw Aung San Suu Kyi yó goto Singapuror maré giyé dé héçe híbaye hoiyé dé ziín néki koumiyot asé híinoré milaibólla ar democracyre muúmikká barái loi zaibólla decór cántilla búliyoré becá bicí meénnot gorá foribó, híinoré añára gorí zair, híinoré asté asté gorí zair buli hoiyóre hoiyé. Ar Bormar bútore zati beggín milibólla añára meénnot gorí zaidde héçe ziín néki thémoddo ókkol asé hítara yó zibá néki peace process asé híba maré góliyóre ham gorí aiyédde asé. Ar héndilla siyasi duniyattún zodi military ókkolore niyalai de féle dóite gilé hítara guccá goríyoré aró kanunor baáre zulúm ókkol gorít fare buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Ar hítarattú ehón pawar asé dé dái hítara endilla gorér ar héndilla muúmikká Arkanor mamolar babote pressure ókkol militaryr uore dedde óite gile ziyán niki Bormar ehón democracy bodolito sar híyanore arekbar military ókkole ana thíng goríbo buli hoiyóre Yenguwor mare Bormar siyasire lela gorédde U Maung Maung Soe hoóde híte hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla Bormar militaryr uore beci pressure dedde óite gile ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór mare zaiyóre sára loiyé hítarare wafes anite beca beci muckil ói zaibogói. Ar duniyar pressuror zoriya ziín niki Bormar bútore lidar ókkol asé hítarar dormiyanor mare fosad ókkol ói zargói. Ar héndilla zibá niki Britishor foreign secretary Jeremy Hunt hoóde híbaye Bormar mare giyé dé héçe ziín niki military zimmadar ókkol asé hítaralloi dola óibolla saiyé dé héçe dola ói nofare Bormar hókumotor military ziín asé hítara. Ar Bormar senior general Min Aung Hlaing hoóde híte dola óite inkar gorí diyé híyan mani duniya thíyar torfottún Bormar militaryr uore honókkoda pressure di nofaribó. Ar héndilla pressure dedde óite gile ziín niki decítta ókkolor uore azadi diyé híinore arekbar thíng gorí félaiyum hoiyóre héndilla kessú Bormar siyasotdar ókkole estemal gorédde yó dahá zar. Kintu Singapuror mare zibá niki Aung San Suu Kyi asé híbattún fusár loiyé dé NLD partyr torfottún héndilla militaryr hélaf abas tulédde óite gile militaryye arekbar ana thíng gorí félaibó héndilla asé né buli hoiyóre sual goijjé dé héçe Aung San Suu Kyiye juab diyé dé military edde NLD hókumotor dormiyanot héndilla aijjó bura din no aiyé buli hoiyóre juab diyé dé híyano zana giyé. Ar héndilla ziín niki Bormar military ziín niki senior general ókkol asé hítarare ICC torfóttun sáza dibolla acá héndilla beca beci hom, kiyólla hoilé Racia edde Cinar torfóttun Bormar senior general Min Aung Hlaing asé hítare honó tommare sáza dito nodibó, kiyólla hítara bituola dec duniyane Bormare zeddúr fare héddúr lagatar modot gorí zaibou buli hoiyóre héndilla Asiar babote, siyasir babote lela gorédde uggúa activist-e Myanmar Global Times-or mare leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla ehón Arkanor bútore Ruáingga ókkolor hálotore zanibólla ar tarár hálot hondilla híinore malumat goríbolla zibá niki Bormár mare asé dé Amerikar ambassador Scott Marciel hoóde híba uggúa team loiyóre Butidongor Gudamfara hoóde híanor mare goto hailla sófor giyé dé hían hóbor faa giyé. Ar híbar teamor fúañti ziín niki hókumotor zimmadar ókkol Sarapar torfóttun, Butidongor óuccoye apottún, Maekar torfóttun kessú hókumotor zimmadar ókkol zaiyóre foóila saator mare ziyán niki Butidongor Gudamfara asé, Gudamfara hoóde híanor mare aiyóre arekbar ziyán niki híanor dháke Chausa Thaing buli hoóiyoré Mokfara asé dé híanor mare zaiyóre 2-3 gónta foijjonto ziín niki Mok ókkol asé hítarallói dola óiye, hítarallói mocora ókkol goijjé, ar hítarattún ki ki zorurot híinor babote malumat gorí baade abar háñzinna 3:30 baze ziyán niki Gudamfara asé híanor mare aiyóre Ruáingga ókkollói dola óibar entezam accíl, kintu dola óito node. Uggúa Ruáinggallói dola óiyoré ziín niki ehón héçiyar hálot asé híinor babote malumat ókkol goijjé, aró fusár loiyé dé tuáñra Butidongor thoónor mare bazar azar goittóu zai faroné, ar tuáñra zaga zomin asé dé híinor mare aldol gorí faijjoné, ar tuáñrare hókumotor zimmadar ókkole tuáñrare honókkada muckilat ókkol foóñsanné buli hoóiyoré sual goijjé dé héçe zibá niki hókumotor banaiya manúic dola óito diyé híbaye hoiyé dé, añára eçé azadir sáte lorasora gorí farir, ar ziín niki añára zaga zomin asé híinoré hál goríyoré dán lagaiyóre hái farir, ar añárattún honókkada muckilat héddur nái buli hoóiyoré juab diyé dé hían zana giyé. Ar ziín niki farattún sóiyi hotá ókkol hoibólla kucíc goijjé hítararé zaito node, ar kessúye dhoraiyóre noza, kiyólla ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé hítara hotá hoódde híinoré ódode kemera gorí féledde híanolla, ar tará wabe zai baade itaráre zulúm goríbou dé híanoré dhoraiyóre itará ziín niki sóiyi mabola ókkol ór híinoré nohoó buli hoóiyoré farattún kessú maincé APN or mare hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziyán niki Butidongor Tinthon Biyen fara hoóde híanor, Moloi fara hoóde híanot zibá niki Muhammod Toiyub bafor nam Soiyid, 17 bosór hoóde hítare goto macór 30 tarikká ziín niki baila bafor nam Bosír hoóde hítara baf báiyain sair fañs zon miliyóre mari adá forinna gorí felaiyé dé hítare nemettún bisar goijjé dé hondilla hoilé, ziín niki neca zon ókkol asé hítara baila hoóde hítattún thiañ 15 lak thiañ loiyé, 15 lak thiañ loi baade hítara 10 lak thiañ arekbar lofélaiyóre basi asé dé 5 lak thiañ mare 2 lak thiañ ofís hóssa ar 3 lak thiañ zibá niki Muhammod Toiyub hoó hítare dabai hóssolla diyóre uitarare ziyól diya zaga mare thiañ loiyóre eri de félaiyé dé híyan hóbor faa giyé. Ar héndilla ziyán niki Butidongor Kinchong fara hoóde híyanor mare táke dé BGB ókkole ziín niki Ruáingga ókkol mas tas saáiyoré há yáto besakina gorí há hítararé becá-becí maradóra goré ar héndilla mas saitó zade hítarattúno mas 1 kiló fadde óite gile adá kiló neca zon ókkolóre diya foré, osói di nofaredde óite gile bala zuriyoré harí lofeledde híyan hóbor faa giyé. Ar héndilla zentará niki besakina gorér hítarattúno harí lofelér ar zentará niki kinto za hítarattúno thiañ foicá ziín asé híinoré harí haríyoré lofeledde híyan farattún kessú maincé APN or mare hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziyán niki Pruchong hoiyóre asé dé híyanor Muhammod Saleh bafor nam Sultan hoóde híte rastar mare ekkán duan diyé, duan híyanoré házinna háñttua bazer agottú zodi bon nogoródde óite gile toré kanun motabek ekcen luwa zaibo buli hoiyóre BGB ókkole dómki diyóre giyé goi dé híyan hóbor faa giyé. Aró hítara duanottún uán yián ókkol kini baade thiañ nodiyóre giyé goi dé híyano zana giyé. Ar héndilla Arkanor babote Kofi Annan komicone mocora diyé dé híinor babote cúndor gorí ham ókkol goríbolla buli hoiyóre ziín niki board memberor komiti uggúa banaiyé híbar torfóttun Arkanor mamalare mocora diyé dé híinoré cúndor gorí goríbolla ziín niki Mongdu Butidongor mare mogodda Ruáingga ókkol asé hítara dunú zati miliyóre mukámuki boóiyoré taráttun ki zoruriyat ókkol ar ki ki lagibó dé híinor babote sáf goríyoré mocora goráibolla board komicone hoiyé dé híyanoré UEHRD torfóttun kobul goijjé, kintu ziín niki Mongdur mare asé dé Mog ókkol asé hítara inkar goijjé dé híyan hóbor faa giyé. Ar Mongduttún uggúa Moge midiyaré hoiyé dé hondilla hoilé añára Mongdur mare asé dé mogodda Ruáingga ókkol beggín milizuli tákir, añárattún boóiyoré mocora ókkol gorá noforibó, añárar bútore cíyak ókkol nái híyanolla hókumotóttu híinor babote báfa noforibó, ziín niki hóraf manúic ókkol asé hítarar hélaf ekcen loibolla hókumotór torfóttun furafur kucíc gorá foribó dé. Ar híinoré zibá niki Arkanor babote mocora dibolla uggúa membar Mistar Rudolf Meyer zibá niki Afrikar torfóttun loiyé dé asé híbaye mocora diyé dé híinoré goríbolla saiyé dé híyanor mare ziín niki Mongdur mare asé dé Mog ókkol asé hítara endilla juab diyé. Kintu ziín niki Mog ókkol asé hítara Ruáingga ókkoloré nizor ducmon dikké fán goríyoré héndilla taalukat ókkol gorédde híinoré malumat gorí baade ziín niki Arkan komisonoré Arkanoré ham goríbolla board member ókkol asé hítara héndilla entezam goijjé dé hítolla búliyoré itará wada goríyoré bari zaibo búli héndilla gorá noforibó búli hoóiyoré inkar gorér búli hoói kessú Ruáinggaye Mongduttún APN or mare hóbor zanaiyé. Ar héndilla Bormar hókumote Arkanor bútore cánti gorér búli hoóiyoré duniyaré zanar. Ar ziín niki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé hítara Mongdur mare NVC card loibolla becá-becí mojbur gorér. Ar héndilla yar age Ruáingga ókkoloré Laukayungor mare zaiyoré NVC card cók goríbolla dorhás goijjé, Ruáingga ókkole cók goríbolla nozarbar ziín niki Ruáingga ókkol aza gorédde rasta ókkol asé híinor mare zaiyoré Laukar torfóttun tin zon fare, sair zon fare héndilla diuthi ókkol dedde, héndilla yó dahá zar. Héndilla ziyán niki Mongdur Cuezar mare asé dé ziyán niki biris asé híyanor matár mare Laukar torfóttun Laukar zimmadar tin zon yáto sair zon héndilla zaiyoré boói táke. Ar Ruáingga ókkol ziín niki rastattún aza goré hítararé dhakiyoré tuáñra hoçé zodde, tuáñra Bangali ókkol, tuáñra hóraf manúic loi taalukat asó, tuáñra hóraf manúic loi taalukat asó dé híyanolla tuáñraré dóriyoré ziyól mariyum héngoiyoré dómki ókkol de. Ar tuáñra bidecítta, tuáñrattún honó aththú aththá sára tuáñra decór bútore táki nofaribá, híanolla tuáñrattún NVC kard dóra foribó, nodóro dóito gile tuáñra decór maré tuáñra wafes zogói buli hoiyóre héndilla dómki ókkol dedde hían dahá giyé. Ar héndilla Ruáingga ókkole hoódde añára bidecítta no, añára Bormár decítta, añára Bormár decítta de híanolla añára bidecítta kard ziín néki NVC hoó híinoré noloiyúm buli hoiyóre becá-becí Ruáingga ókkole juab doónor zoriya mara dóra goijjé dé héndilla yó becá-becí asé. Ar héndilla Ruáingga ókkol rasta híbattún Mongdhúm maré yar age bazar goittó becá-becí zaitó, kintu hítara héndilla mojbur gorónor zoriya zulúm gorédde híinoré bordac gorí nofarí bazar ázar maré nozaiyóre honó dhílla góror bútore boói táker. Ar héndilla yar age ódode biris híanor maré héndilla mabola ókkol goijjé dé híinor riport ókkol becá-becí foronor zoriya yiántu ek mac der mac foijjonto nógoré, goto foóru lóti arekbar cúru goijjé buli hoiyóre Ruáingga ókkole APN or maré hóbor zanai. Añárar hóbor gín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saité mone hoó dóito gile añárar YouTube channel ot subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hoda golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.